Ministériu Obras Públikas rekolla dokumentu molok halo pagamentu indemnizasaun ba komunidade afetadu sira, hahú husi estrada públiku Kuluhun to'o Fatu Ahi Becora. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal ba jornalista sira, wainhira partisipa iha reuniaun Konsellu Administrativa Fundu Infraestrutura, iha sala auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão, Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, segunda-feira ne'e. Portantu, pagamentu indemnizasaun ba komunidade afetadu sira iha estrada públiku husi Kuluhun to'o Fatu Ahi sei hala'o iha tinan ne'e. No daudaun ne'e, rekolla hela komunidade sira-nia dokumentu, númeru konta bankária, inklui eleitorál, nune'e wainhira ezekusaun la'o ona, bele hahú halo pagamentu indemnizasaun ba komunidade afetadu sira-ne'e. Ha'u la lembra orsamentu hira, mas ita tenta para bele hahú servisu ne'e iha tinan ne'e laran. Ha'u la lembra ne'e montante hira. Sin, maibé karik bainhira mak halo hahú indemnizasaun? Indemnizasaun agora daudaun ne'e depende, ami rekolla hela sira-nia dokumentus, númeru rekening eleitorál, rekolla hela. Asin ke ezekusaun la'o ona, ita bele hahú halo pagamentu ba sira. Sin, maibé ho uma no mós ai-horis no mós be. Sin, ne'e konta karik hotu, konta la hanesan ka? Pagamentu la hanesan, la hanesan. Exelénsia, depende ba hanesan. Atu husu mós kona-ba iha be. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.